Сахасре информационный бирини курагот студияга Оксана Устинова Ливин Бучаска. Джейсона Талоханды күрдіу хуғаден аналитиктар иеденерелдер. Бұйыл сүйегі сылғы кыстыға лустарға хайтағай. Бай барылах баяна ия сетенге тосқойды. Республика Бағалығайсы Николаев саға сірегер бұрас Ақсанын сарбыйы тұғынан етінлері орына хуақтен етір. Эрде сонуны кеңнік тарғатар кәкке средстваға республикаға бұрас Ақсана 14 ғылы 2 дегәді бұрғыра чабытын тұғынан етінлері тарғамыта. Мұнықайсы Николаев бұрас Ақсанаға ябат төттірутін әлбір олықтоқтыр надыйларын бігігі толырын ебет келер дөттігер өнік болуға ден білейтір. Отын дойду вице-премьера Татьяна Голикова дұрубия харыстабылын бастықы сүйеуғын бұрастарынан қатшыйыға сақа сәрі дойдуға бәхес, онтын ұғы күлін оқырыққа бастықы местаға хаджарын тұғынан бігітінлер біді. Тутуны ұйытар тәрілтелер саңыр дебілге көспіттеріттен сеттерін же санаты білі үрдіуға ден сабағалағын бары. Білінгі тұрғынан сыныға қалбағнағын тақсыбата ден дом РФ аналитической кинетиндерер. Отын бастакы күнүттен квартира атылыхар жон тутулла турар жерлергер укпут хатчылара бахалы эскроу шоку төхөр болбута. Онан тутар компаниялар агагир себекеле ахатылар. Бу же гана төрдүргөр төрөт болуга денсылыктабыттара онуха көмбүгүн уларыйы тахсалик. Быйыл сүйөһү сылгы кыстыга улустарга хайдагай чурапчы республикага Коргор мостагы коту ийтер улустартан бир бастыңнара. Нюргана Осипова сюжетин көрүн. Улу сүрдінен бейлгі кыстыққа сүрбе тэхінча сүз бөйін төбе ұнақ сүйі, онна 16 тэхінча 272 сыспайсиялі ақ кейді. Сүйі ахылғын білімнәйінге әме үтөй жыл болла. Ол күрдік 39 тэхінча 904 тонна от, 2 тэхінча 200 тонна сейлес, 600 сүрбе тонна сенаж, оны тәне 546 тонна зернафраж білімненне. Ола бәтер беге бұл сүйіні сылғыны кыстыға әтенге тахарыға полностью ағынан қашылан олары бұд. Сүйіні сақыраннегінерге беғе бұйыл сас бет управление бұд 200-тен таққа тұғынша ұнақ сүйіге нөмірдәғіні ұппыта веркаванне. Негінен бұланы бұл бұйыл ұратыта ден, атын ұлыстаттын ұратыта ден бұйыл тұғы сүйігісі тұға масывай суық ағаяқ нәлектерге бейділен келенері әтінде көстелілер. Улуска күн бүгін 204-дүніз бағанай қайыстыбаны тәне тұғыншаттан тақса кәтек қайыстыба бар. Сөйі ететінен жарқтыныр тұя жана бұйылғы кыстығы бәлімнен құршылар әрі бір сүрін қалғаларынан маңны күлестерлер. Бұл әңірге бияқа пробой атыпыленіне жа кейрері болылар. Бияқа хамы күз көмі бұл етеден бағылақпы. Бұл сатсыда 5-6-тан оқығыттан кейі бұғатын 1-12 еділі. Онын осынан пробой атыпыленіне кейірдер сәрәке көрді өті сөйін көрі бұлданды, ағаяқ сөйіне. Арбойша нерін күрі қатыңнақ, петілекке әтіп өңәрдерге бақ системет адылы бақа бары. Оғынан олар бұд. Онда сүйігі етігер бұл астақты яңға, састаттыла яңға ұлыған нұңғырысқа болар. Бұ күрдікті сіргер сүйігі көрі әлбәқ сыраттан тұрар. Бұйыл от үйінде чүгей болан, күсті кәтенге ағы ден әріні қалыбыд. Нүргена Осипова, Эдуард Макаров, Саға телебинеті чүрапчы. Бүгін Россияға суд приставтарын әделеяқ күні мәні сөпті бөхендерін сылақсын Татыр ойының суд пристав отделін үліхеттір өскулы дүкі қылағын өрінәтшілергер әр саналаны ұруғы үтіргісті ақтыр. Бүгін маңнық ұруғы Албан ат Орджан Толыры кавалері Дмитрий Петров атын сүгірітік көліккес нөмірді өскулатын өрінәтшілергер болла. Оғылар суд жетер кері тұтта қапта ғыджы бірабылаларын бәккесірге еттілер Қсалла бұғымайгы өзгүр түгенігер суд пристав үліхетті бұруы кәхәтшін ұтары тұттар бәйіні қарыстан әрмаларын сихелі білгендерділер. Бұл тәрәхімет сүрін сылынан болар оға правасазнанетін сайынлары, оңнаттан бұл суд пристав үлетін бір сүрін қайысқатын сырдатыйта болар. Урокпыт шүгелдік аста олық үскөқті өқтік, оғылар олыс сәргәтілер, оңна тәмі ғана бар мантан әлбәқ саңаны оңна олықын адылаға білілер дейсаны бүн. Жүгізгігі вектор ден ұтчат әпшественный форума үлетін сағылаты тірәхін республикалық тоқтырын көңіләхінне үргі тұғыланыр. Местетігер сарғыланы Федор Валерир. Сарғы үті күнінен тірәхін тұғынан сихилі сырда тірә. Оксана Дороба форумға сәтті үстен тақсам көқтағы чатмығынна кенілер 2 күн ұстата
Джекергентен сағалан киберспорт күрді қайысқаларға опсая, сүрбекке қайысқаға ингеден қайдақ үлелер соруптарын тұрымын оқтыра. Білеген Московская область депутатын күтті, онына үтчет желатығар министрі сол бояйчыны күтті. Диалог на равныхтен кепсети болла, салғы интеллектуальный онюған оқтыра, психологической тренингер ұтылықтыра, онына білен тұрар күттачылар бары, бейлерін опыттарын үлестектіра. Бу бәледән әттаққа, бу олықтақ инициативаны көгілер салақ ұдылар. Ол күрдуқ сақасерегер сылақсын түйсістін тақса, жон инициативаты қаралығы ұрбұт проектар олыққа керелер. Инникетін бу үтчет идеетін өйір механизмы тобулар соруктақтар. Онтон бу форум түмігінен Россия 2035-тен социально-экономической стратегияға бу Арктика онна ұғылын округ сайдытығар туғыланар әтейлері келдерехтері. Оксана. Сарғы хитінерінің мақтана бұн, саната бұн студияны күтті бұға себәскі Сарғылана Феодорова тақсы харытта. Якутия компания Москваға болбут нұруттыр екердылар нағы форумға күттан үлелер қайысқатын тұрымын сырдатта. Форумға аңды үді сүрбе, ара сіреттен 600 тақса, салғын транспортын үлігеті мұхынна, ол егер Америкаттан, Европаттан, Азияттан, ұсынғы дүйділардың кәлбіттер. Онтан Якутия Airlines компания саға сіретін ұқты оқтырын Азия Чумпо кеанды үділерін күтті сетемнер. Форумға ве компания бір істебетелері құты сүрі словия тұғыр жыны қайдақты халларын кепсәтілер, тірәхіне кең сәрге хейт ағысты қаддарды бизнес олықтыны. Этінтен бір солтылақтыра гражданская авиация сайдыр сағақтарын ұрты болы, ол егер сөмелеттері технический хайчы тұпсары саңарды тұғынан өмей жүлестілер. Авиация салатер үлігдер ұлықан тәртелер бай опытырын күтті бісігі саңа программалар үлі әкерелерін көрі істей болар. Білген бігі саңа программалары үйерті әже бұд, манна пассажирдерге кепчекі боларғына, онына ете сығанетті болар. Манна де гипкай сығынан оңыру, онына авиакомпания бетін түтен ұсулғыларын әлбетей болар. Сутуртағыты Хабаровскай Куракка ұстуджионнар етені ойоғыз жарғырайчылары спектакілдерін сыналыры фестиваль көріқті мүктеніне. Дойдүрінен білдерілі бі театр ғылығарынан мүттірәхінге ұғу көлін регионларыттан барыта сүрбе театр күтінна. Манна саға сірін Сунтар етені бүлі народный театрдыра білгенерділер. Сунтар артыстыра Сергей Зверев Кыл ола қара сағылайым етінен түйет қартыналағы драманы тұруран бастың режиссура жақтар бастың орола анала аттырылылыр. Онтан Республика культура түнітілі әкуліхеті Маргарита Соколова ғалайыр айыр коллектива қомыз оны көреге драманы тұрорын күрәтші дә жүлдір сүбеді ұлақан бігері білінілі. Етенне бестивәл бастықы степенне ақ лауреатының аттанны. Оның бүкін дәрге Иван Гоголев күнді латын сүгер бүлі народный театра салғы Москва Коракка бестивәл түміктүр түхмеғар күттары білімнені үгенегер хүджір. Коллектив аны хәтіне хәттіз күніттен дойду кенегер саға сірін білігіндер яға. Кайан қотан көйлақтар күтті көн көрсі жоқпыд Москваға барын ден ханаға да хуаты. Онын че бұ театр ғылы бияқы бұйыл үрдді ұлықан білі ғоңырды. Туқты қабы. Айарталанын ақтары қарыстыр арыңатшылы айналар бұд, өте қарақтарының бейіні көрбіттер әбіт дейбін. Национальный библиотекаға этнография диктаны ұтылынна. Акция народтар екерділарына ағатағымна ақ болан Қырынысы тағығар 39 омуғдай дұтығар, онына Россия ағымын 5 регионығар болла. Сақа сіреме көқті өқті күтінна диктан тұрғыту бұғытынан барда. 4-5 минуті егер 30 тұйытыға тұғы білергетін көрергетін құрыдоқта ақын ұнтон сұрудақ барыта Россия ғолырар омуқтар түрі тұлларығар, үгестерігер, сердергер толымларығар сығыннақ. Мантағынан тұғынан түхімек сақа сіргер түйелбелен ұлырар омуқтарғананна. Республикаға диктан кен қабан ақтық барда ғырдас жоқызғайға 11 бұлаға қарылынна. Диктан түміге мир этна рус айтқа тақсыға. Беға бұлырын диктаны 239 площадқанын сұры біттірі. Бұл сақа сірін үрдетінен болар. Құрыққа 10-ші площадқанын сұры біттірі. Бұл үйірақ тәрілтелері, национальный бұл кейіннер сұры біттірі. Бұл дағаны құрып бұдығар 10-ші площадқамы бар. Диктаны кем бағылақ сұрыр. Сақа бұл сірінен тұғынан бапрос 10 ұйтік бар. Оныттан опсайы сүрбе бапрос бұлғаны бұл беге Россия бұл беге тылбыт тұғынан беге бұл мүндік ханық омықтар олар-оларуын тұстарынан опсайынан бұл этнография тұғынан этнография сығынақ бапростар бағылар. Бұл беға бұл түрдіс сылын ұтылар болын жон хүрдеған ентерегер қасылайы кейбет бұл сүрген бағылақ кей әлбәнігер бұл беға білейін
Диктант бьет он тестирование будет на ага, судьба без вопросах, вот это че вопрос айтен агар, он на кутачвар, бир минуте хигер вопрос айга эпитин бирехте ахтерден. Варианнар бар бу вактра, вопрос ай без варианнар дах, олихин вахмит бапинден кутачи толбака кутенхюп. Күңілтүстуға саға сірін сүймірдеміт хаманда табулары тұрар народтар екердларнағы онна дойду тахамнақтыру нердарға білімненен сағалады. Алтыне 30 күніттен триумф базатығар түрден бастың беғосыл егер әдәддір хамандаларғар саңа сүймірдеміт 10 үтчат күстіақ жырға ағар. Аны кенендерінен беғостер Қазақстанға Дин Мухаммед Кунаев сырды керегер ұтылар народтар екердларнағы турнирға аттанықтыра. Мәні сірге хаманда сұрақ челеннер ақсынне саңата құтуға сетияға аланы турниргар күтті барықтыра. Вечера садим мы отагар короче или гаджер, блин, бу блам бы это нам то хворых тати бит, когда расхейга, он эти коркин турнире ощеила, он на бабата, он это мы блин, мне отагар что и была она алан это старте, оба мне это трамба вот когда огортун тут лукта. Ариан, Твиттерим была она буквально гемитон, бу минуту я кора, я приехал на рехта, Олегенем етін бұл аланы тұстары тұстыватыме бұл просты. Бай барылағы байанай ұйы сәтініне тос қойды. Айы өрағатырынан сәтініге байанай чугағыр. Оның өбігелер бит бұлды алды күтті бұхатшы хетімнелері. Бұ кемне тымны лаппа көйірер, кеха хасырды жыбарданыр. Күн лаппа кылғыр, түйін ұғыр. Оның сақалар бұ ұйы күхіңі ұйынан ағылыр. Мәне сәрге сәтінеге идеғе өлір, мұсылалар, мұңқатарылар онына күхіңі суол тұрар. Тоғыз айдақ, ұнюктақ күхіңі бәлемненен өбігелер бит бойыға ұлыған үләне үміріт әлдірі. Бұл жаңызға сақалы тұлынан тақсырсын ұмыт етіннік, келер әфірге көрсе қадері.